Yes, let's go there. Let's start playing audio. See am. This is, wait. Okolet, Okolet, pause. The car wey Don Richie say, wetin dem dey call them o? Say dem seize. Na im Don Richie dey use for Nigeria. See am. Na the car be this. This is Don Mumu, Don Poor, Centroma. Na see am. Wa dẹghẹ a ye do. Ọna imoto ni yẹn wẹ a custom seize am. See the car wey say custom seize, na im Don Richie dey use. Na dey see am clear. Imoto ni Don Richie wey custom seize na hin na. Wa da mwẹ o. The house. Wait. Let me. Iran show una the house. You see the house. Nobody should call now. Nobody should call. I go off internet. Nobody should call. I play audio. And they see the house. Oh, why worry you? A matter na, matter na. The whole world will come and swear for Don Richie. Ẹtin yẹn win arrest ọvọ bu. Mi a gbe nọ ya arrest ihe na gbọ hia, the whole world can swear you won. Don Richie. Yeah, it's a log of matter now. The whole world, I will open my platform. Everybody wey go dey call, go dey come dey swear for you. Every woman wey don dey sleep with man, they go come dey swear for you for my live video. Na me go do you that one. I go see how you go come take how you take arrest everybody wey come swear for you. Or na me you wan come dey arrest. Or you come send am say make dem come kill me. You understand? The whole world go come on this my platform, come dey swear for you. As dem dey swear for you, na so dem go dey swear for your generation. Dem go dey swear for any children wey go step their foot for that house, wey you go born for that house. Na me go talk am. You understand me now? Why dey worry? Why return no worry o? Why return na we get to our own. But I return no worry, na return go, na return motor ni. We get to our zoo. We get to baba fear kunle we. E Don Richie. You understand? Vbene ru wa la kpo boy, vbene ru wa la viọ assassin ne u ya gbele emwa, ne u ya gualọ emwa mu khian, ne ọ rhirhi gu ẹguan. Kakabọ kpe ne ru wa la kpo boy, wẹ, ivabọ e de ne ọ do fi ẹkun lele ru wa la, vbene ivabọ ne ọ khian fi ẹkun lele ru wa la. Ọ khian ye na, ọ khian ye na, ọ khian ye na, vbene, abi, ivbi aleke ni gbe iku, ne uwa ya tu igho yi ni, ikebe ne uwa ya tu igho yi, vbene ikebe ni guọ ni, erriọ ivabọ ni khian ya giagia ẹkun lele uwa. Water. Vbe wẹ na wẹ, wa ye obọ ya ru, uhunmwu ikhuo, uhunmwu ikhuo, ẹ wa hana miẹn igho, wa hia ya zẹ gbọga, wa hia ya zọga, uhunmwu ikhuo, ẹ wa hana zọga. Don Richie, shẹgẹ, shẹgẹ nation, shẹgẹ nation. Wa shẹgua, wa shẹgẹ la emwi. De ne uwa. Avbe gbiagia ne ogho, gbiagia na mẹ kpia. Okpia koko. Ekhue mu uwa. Wa do danmwehọ dio, wa danmwehọ dio. Wa do danmwehọ emwi ne ọ ladian unu erha uwa la. Erha uwa la. Ne oho a ni ye, ne okhuo vbe koko irẹn na. Erha uwa la, okhuo vbe koko, iye uwa la koko irẹn, iye uwa la mu wẹ a die ẹvbo ebo. Iye uwa la, ọ mu wẹ a die ẹvbo ebo. Ighi iye uwa la, ẹ wẹ ya zọ gẹdẹbu, ne uwẹ ya zọ gbogbo, ọ sẹ, emwi ne ọ ye wẹ si iye uwa la, you die well. Uwa go fight. You cannot leave iye uwa la now. You want to die. Ighe avbe human traffickers. Ibiẹka ya ne uwa ya, kuẹ ke iye uwa la ne uwa ya gbegbe agia ẹvbo ebo. Full Amsterdam, Africa shop nọ rre Amsterdam ya fẹfẹ. You know, I think I short. You can't count it. De ne uwa, emata na, ọ yọn, ọ silo emwi ni bu ladian. Wa ghẹ de mọ fe na khian. Wa do bribe vbe na, bribe gbe wa, wa ye uhunmwu ye bribe, wa ya nọ, ẹfe ne uwa fe, ẹfe oya, ẹfe osọnnọ, ẹfe usẹ ne uwa fe, ẹfe esagiẹn ne uwa fe, ne uwa ya gbe ọmwa ekueku, ẹfe ne uwa ya gbe ọmwa ekueku, wa gbe o. Ọ ya dẹdẹ caterpillar ye Nigeria. Ya mu TV ne do a video na wo, ọ mwẹ iyobọ ne u ye ne u ye do. U iyobọ ne emwa, u gbele emwa yọ. You are helping Benin, you are killing the one in Europe. You are helping the one in Nigeria, you are killing the one in Europe. Is that a help? That one a help? Uyi igho na musician ya sue ni wẹ. Wẹ a gbele ikhuo ye vbe ẹvbo ebo. Ena musician ni hoho a, ni ma gia ye. Ivbi ẹre ya, iwinna la hin. Cause ni ma gia ye. Iwinna ya winna. Wẹ iri igho ne musician ni ya tian wẹ. Uwa gbe ikhuo yọ. Uwa ye uhunmwu uwa si fa, Imata na. Uwa ye uhunmwu uwa si, ke ne ọ gua, ke ne ọ gha obọ uwa ya viọ kẹ. Emwa ya ne ọ rhirhi involve vbọ. Emwa ya ne ọ rhirhi involve Imata na. Uwẹ wa hia nọ wa hia. Ẹdẹ ne uwa ye wẹ kantọ. Afa ne uwa ra gbe uwa, wa gbe uwa dẹ. Vbene Imata na khare, ma vbe uwa nọ. Vbe uwa na wẹ ne peace ya gha rre otọ Ẹdo. Vbene uwa na wẹ ivbi Ẹdo ni rre ẹvbo ebo, ne iran gha mwẹ joy, ne iran gha mwẹ peace. A ho gban ne Dọrishi, Imata na. Eni iran ke do suẹn ye ọdọ na kpe. Jonathan gbe. Wẹ zẹ ya kpọnọ. A suẹn wan, me? No. Ka pause nẹ, because no, a suẹn the beginning. Ye. Wa ya tie isi Oluku rre ọdafẹn widow. Wa do tie, wa ya, ekene ọ rhirhi a ye irẹn by now, ọ ya mu wọn ne school, ọ ya mu wọn ne school, ọ bu mu school nẹ. Ọdafẹn widow, wa ya tie rre. Ne ọ gha side of it, another boy, boy to Eruwala, slave boy. See the kind of people ne Eruwala viọ rre, they are all central boys. Bird of the same feather flocks together. Lazy, stupid Benin men. Yeah. Look at them. Just imagine. I want to boy. Eruwala, Don Christian. Just imagine them. See all these men. These are all ex-corruptors. Agberu. They'll call you, call you sweet mouth, follow our women. Me and go. Yeah, but why be hotel Nigeria? They know how. Ma, it wa to bu wa do hu ma, wa to bu wa do hu ma to wa hu ni. A gha ta vbe nọ ye, sokpan na to ghe iwe na ta vbe nọ ye. Eni ka wẹ na ta vbe nọ ye. Ma gia wa danmwehọ di o, wa danmwehọ. Dọrichi ọ khian guan. Dọrichi, mẹ ma ghi, mẹ na gu ghi rre matter na la wo wo. Ọmọ case ni wa nọ, wa mẹ ke wa mẹ ke wa. The man ka ku esi. The matter na, ọmọ vbe yọ ma, ẹmwẹ ne ọ nọ ta sin ọta ẹnẹ. Ana wa bẹghe ẹmwẹ ne ọ ta ẹnẹ na ta. Ọ ghi igho ne ọ rrọọ, ọ ma vbe si ẹre to, a vbe wa ne ọ rrie. A wa, I wa si ẹre to, a ha lẹ igho, ọ rrie igho mwẹ mẹ. Ma miẹn emwi gha ye vbe na. Ẹdo mwẹ ni na ya kha mwẹ yọ. So, matter na wa dia ghi gbẹ yo gbẹre. Eruwala gbọnọ. Understand me na mẹ? Ẹhẹn. So, eya fẹ na i la vbe matter na, ma people were the complainant. Go complain. Anu na bi ta ẹse na wa ye aje, aje ma na guan so wa rrie CCID, iran ma guan so wa rrie Abuja. So, kene uwa vbe ye na nian, ọ ma na vbe i de oke vbene ọ khẹke. You also know another place na ya yo, but one thing ni tama Dọrichi nọ ghi mẹ. Da, wa ye a te ma na wa rrie Abuja, wa rrie Abuja ma ji, a ji ma na guan wa rrie ẹre na. Because irẹn ye igho de ni hia nẹ. Eruwala ye igho ya da vbe police ya nọ rre, police ya nọ rre do, station nọ rre do, Eruwala ye igho dọ nẹ. He's so proud about police nọ rre do. Vbe ẹvbo ebo, ofẹn nọ, ẹvbo ebo, ofẹn, eku ọmọ nọ. That's the reason why Europe is 100% better than Africa. You cannot come to Europe and be bribing police. Everything here, they work with investigation. They will investigate you. It can take them 2 years to track you down. That's Europe for you. Wa danmwehọ, when somebody is talking, wa danmwehọ. Wa danmwehọ emwi ne Eruwala ta unu. Wa danmwehọ. Wa danmwehọ. Ọkadọkadẹ nọ. Ẹvbo, ne ọ gho mwẹ vbe wẹ ne imẹ i vbe gu guan na nian, ne imẹ vbe ya gu wẹ guan vbe ẹre na, ọ ghi mẹ, ẹ wẹ ghi ghi. A do gie egbe gberra na ba, ma ma i gha rhuan, ma i do tẹ vbe ekẹn ọkpa. Ọmọ ne ẹbọ gbe ẹ ọghọmwa. Ọmọ ne ẹbọ gbe ẹ ọghọmwa. Emwi ne obọ tama okpia tama okhuo ni khin, authority is my message to you, and you ọmọ is also my message to you. Ẹ do mu tama okpao, ẹ do kha wẹ ma vbe okpia na gui nẹ, na i rọ, owa na irẹn wẹ ẹ mu owa bọ ẹsẹ vbe a na pẹti a miẹn ọe. De wẹ ne authority wẹ na wa vbe wẹ ọmọ, ẹ ọ do otọ na, ẹ ọ do owa na, ẹ ọ ru ẹsẹ vberriọ, ẹ ọ ni ye kẹrẹ vbe Osanobua nọ vbe dukhun. Ẹvbiẹ, ọsẹ ma ya fẹ. So, Avbe erha mwẹ wa dọmọ. Vbene a do a nọ na ta, mẹ mwẹ obọ vbọ, mẹ mwẹ obọ vbọ. Okay, ọ ma, wa wẹ ne gualọ wahala. People, please carry on this matter. Go on. Let the movie. Issue na. Wẹ na kha wẹ, gele mẹ rhie. Ezọmobọ rre evba. I gha wẹ ne I bu ẹre vbene ọ ye ekhọe mwẹ, a do kha wẹ ohiẹn na, emwi iran kun nọ, iran ma kun, rhunmwuda ọ ghi mẹ. Ọ na do wẹ, iran dẹ Mercedes. Ọ ma na ghi vbe dẹ, a vbe gbe ọmwa yọ. Emwi ne a lẹ vbe iyeke ẹkpo, between man and woman. Sokpan, ọ wẹ emwi na ve erriọ. Emwi ne imẹ bẹghe evba, imẹ gha nọ ọta deba, ọ ma gu ẹre nọ fo. Na wẹ, ẹghẹ ne a ya do owa na, ọ wẹ 2017. Erriọ nọ ye 14. 2014. I na wẹ, erriọ ne owa na ye, ọ na wẹ Sablero, imẹ i te a nọ ba na wẹ off or along. Ọnọkpa ma kene, ọ ma rhie iwẹn ne ye evba ni. Secondly, emwi ọta vbene a te ye vbe nọ, a i do ta gberra vbe ẹre na, ọre wẹ, ọmwa na ne ọ ke otọ na ne uwẹ, ọ wa khe ne uwẹ direct ya, abi ritual ya negotiate ẹre, or ọmwa na ne ọ ke otọ na ne uwa na, or wẹ abi ritual ẹre. Because a gualọ otọ ẹre, a ghi nọ rre. A bọ vbe de. Hello? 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 Hello. I na wẹ ọta ni gha nọ, wẹ ma gu mwẹ nọ fo na. Na di yan ọsọ ma te ọ, imọ gha rrọọ sin, ọ wẹ 2014. All the property ni, I na wẹ de khin nọ ye, is it along Sapele Road or off Sapele Road? Or wẹ property ni ye. Off nọ, off nọ, off Sapele Road. Ẹrin, again, wa na ya do otọ ni, na ya do otọ ni, gbọmọ vbe ọkhan na ma yo wa. Ọmọ wẹ yo wa. Imẹ yo wa o. Imẹ yo wa, ẹ yọ kpe ebe yọ vbe ọgua. Ọ yo wa nia. Which means, ọmọ na do otọ, Richie, ọ ya do otọ ni. Ọ ya do otọ ni. Ọmọ ne ọ ye khian na. Richie ọghe boy, Richie ọghe, ọghe ọna ọghe ke otọ ni nien. Ya. Oliver. Sir. Zẹvbe evba, ọfẹn, mẹ ru kpolo ye. Sokpan, I wu ma ẹse 45. Awa. Gbera dẹ. Awa, ibẹ sẹ o. Lukpo yi na. Ibẹ sẹ o, ibẹ sẹ 40 o, ibẹ sẹ 30 something yi. Girl, you come on. Na small girl, that's the generation I think mugu. Ọmọ mata na. Wẹ a ti gele rhie obọ ye ẹbọ vẹ wẹ owa ni. Wa ka nọ ọta ni ne okpia, egbe wa ke sọn. eva, iran eva, iran eva. Wa, wa eva na, a i fi obọ ye wẹ owa na. Ẹ ti ma gba zẹ obọ ra owa na, ọghe mwẹ rre nọ, mẹ ọ bẹghe mwẹ. Emwi ne imẹ gualọ ni khin, but ọ gha ẹbọ ba. Ẹ ni ya ẹbọ. A gha wọ ni nẹ, wa kere vbọ. Ọ gha vẹ ẹbọ ni, ọ na gha ẹbọ odẹ ẹmwata ya vẹ ẹbọ ni, kakabọ. Izegbe na. A ye do ghe ya vẹ ẹbọ a? Ọ wa ye dẹ oghe ya vẹ ẹbọ kakabọ. Chief Adọkpẹre, wa lahọ, wa vbe rhie ẹghẹ mẹ ne I ya guan. Ẹ ma kue, mẹ ọ ghi ta na, ma kue. Ao, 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 gie nọ ta, Dumis, ao. Wa lahọ, baba, I wa diguẹ. Ẹ, guan, guan, ọ gie te nọ ta. Wa wẹ so, wa ẹ ti fi obọ ye obọ ba fẹ a. Erha mwẹ ne ogie, dọmọ sa mẹ. Ẹ wa nọ ọta, ẹ wa nọ ọta, ọmọ ẹ mu ọta na. Ọmọ. Sa. Ọmọ. Sa. Ẹmwẹ na sẹ ẹgua. Wẹ, ẹmwẹ na ne u tama ima vbe ẹdẹ nẹ na, ne u ka vbe ta dekẹe do a dee. Wẹ tobọ uwẹ, ọ wẹ ototọ ni, but otọ ni tọ, ọ dọ enu a do, wẹ vbe a lu igho yọ, abi ẹgbẹ ni ma na. Wẹ do lu igho yọ sẹ, ni tẹ level, a wẹ tẹ ki gbira nẹ, otherwise ni tẹ level, ọ wẹ otọ, abi. Ẹ o, ẹ mọ kan ẹ. Ọ wẹ ọta ẹ. Wẹ ti ke wa bẹ bọ yọ, wẹ do bọ si vberriọ. Kakabọ, baba. Wẹ ti gbẹ wẹ yọ bọ. Kakabọ. Si vberriọ. Kakabọ. Okay, finish. Finish. Wa dọmọ sa. Hello? Hello? Madam, hello? Erha mwẹ, wa dọmọ sa, wa tọ, wa kpẹ. Vbene I ka ta ẹse, baba. E je, question ne erha mwẹ ghe chief of mẹ dẹ nọ mwẹ. Uwẹ egbe ne I ya vẹ ẹbọ, ọ gha ighe ọmọ ovbi ọmwa ya dotọ ni. Ọ gha ighe ọmọ ovbi ọmwa ya gbe foundation ni. Ọ gha ighe ọmọ ovbi ọmwa ya gbe sẹ vbene ọ sẹ na. Uwẹ egbe ne a ya vẹ ẹbọ ni. With all due respect, mẹ a nọ wẹ ọta. Wọ lay foundation. Ọta mẹ nọ wẹ na. Wa bẹghe ni ta. Wẹ gha tẹ ma, wẹ gha to ghe emwa na, wọ lay foundation. Okay. Okay, baba. Okay, baba. Wa la wa gui. Ọmọ ovbi ye, ọmọ ovbi ye. Okay. Okay, baba, wa gui. Sorry, sir. Wẹ ta nẹ ba wẹ. Doricho. Doricho. Otọ ni wẹ jẹ virgin abi foundation ka ru wẹ na. Otọ ni, I bought it 2012, ni bo wa nẹ yi. That's not my question. Ẹ yọ ma ga yi. Uwẹ do ra foundation wa. No, never. Never. Okay, what do we foundation wa ro? Wa da mwẹ ọta, otọ ni, ẹ, ọgbokun ni mẹ na dotọ, Obẹsọn ni, community chairman. Okay. Ẹ na dotọ. Erha mwẹ ru wa la ka ta ba wẹ, ọmọ ne ẹbọ gbe ọghọmwa. A hia ka dee, ẹdẹ ma ọmọ ovbi ọmwa ya lele egbe, emwi ke do sunu. She is being misled by that mama AIG. Ọni sẹ, ọni ma go far. Otọ ni bu wẹ do ẹwọ gbe foundation yọ a. Bi mẹ dotọ ni nẹ 2012, kẹ kpa rrie ẹvbo ebo. I na wẹ ne mama AIG ne ọ gbe foundation otọ ni. I ghi sẹ ẹvbo ebo nẹ, I ghi sẹ ẹvbo ebo nẹ, ọ na wẹ vbe 1.5 million ẹ i lo. I na convert igho ni na ya dẹla ayọn giẹ ne ọ ya ke store. Okay. Eva ne ma ta na rre nẹ, ne ọmọ ovbi ọmwa na wẹ, u gha ta ghe u mẹ problem vbe otọ ne u dẹ a, that iran khian gu ẹse mwẹ, eva ne ọ kue la rre a. Evba ne problem ni la rre ẹghẹ ne First Bank Estate. Wa da vbe ekere ẹmwata, ekere ẹmwata rrie o, wa da vbe họ. Te mo fi wa bẹghe ẹmwata kpa nọ do wa ọ na. Okay. Baba, emwi rhọkpa ma wa owa. Wa da vbe họ. Mo fi se gu ẹguae yọ, ẹ wọri. Dorothy, ẹghẹ ma na rre na ni sin, ya ju wa ya fẹ rre. Ovbi wẹ ta ẹsẹ ni ọ wẹ, etọ ne Sọni kẹ nẹ, ne ọ wa ka khian nuẹn. Problem na ya rrọọ. And then, okhuo na ghẹ, ẹtin na, ma rhie aji nọ. That ọ na rhie wẹ kpa, ọ na do ma otọ na. And otọ na, you hear there. Yes, 50 abi 100 wẹ, abi ẹrhu gha ẹse. Yes, so bad. Ẹ o, wẹ tama ẹre nẹ, so that wa rẹn kevbe matter, kevbe matter rre. Ọ na yẹ kete ma ẹko a rrie evba with one application, one by two. With one application, one by two, which automatically approve ni, enu mama AIT, approve ni ya rre. Mama AIT now will relocate to me. Okay. You understand the matter? Mama AIT ya gbebe mẹ that 2012. Okay. Then Sunny na do rhie approve ghẹ, ọ na do rhie mẹ. Ebe ni gu wẹ a? Everything is with me. Ebe ni gu wẹ. Yes. Mama AIT, Mama AIT, ọmọ na bọ kpa ni Mama AIT ya gbe ni ọmọ ovbi ọmwa ye otọ. Ọmọ ovbi ọmwa ye otọ. Dorothy, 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 damiyọ. Wẹ wẹ ebe, I set it change. Ebe rọ na gele kpe vbe 2012, nọ ka rre anywhere, and Mama AIT na nọ vbe gu Eddie Murphy guan sin, ọ na gha witness to that, ọrọ a. Yes, yes, ọ na witness ọrọ. Wẹ mẹ ebe ni. Yes, we know. Ebe ni, ba ya ti de the copy get Eddie Murphy, eh? Ekene ebe ni ye baba. Wẹ ti sa wẹ woman kene ọ ye. Okay. Iwe ọrọre sẹ bi nobody no can have access to that place. Inside the go vbe webo. Okay. But I promise Eddie Murphy. I promise Eddie Murphy. I will forward those papers to him within 2 months. Okay. Ọ yọ ni ẹ bọ. I will forward those papers to him within 2 months. So whatever they tell them about, but mẹ do tọ nẹ before ma ọmọ ovbi ọmwa ke ẹgbe. Mẹ gbe foundation yo ti mẹ nẹ. Mẹ bọ ẹnẹ before ma ọmọ ovbi ọmwa ke ẹgbe. Ọta kpa ni mẹ ghi nọ na gu yo. Ẹ mọ ovbi ọmwa ẹ gu my sister. U te mọ kpa, ọ nọ wẹ uwu so wẹ dọnrọ. Uwọ na make a call, uwọ na wẹ otọ ghi ẹghẹ mẹ rọ. Ọni otọ nọ, ọni otọ nọ le, eri ati ẹghẹ, guest house ọghẹ ji baba. Bagabu. Guest house, ẹmẹ guest house. Abi, hostel ni, hostel. Ọni otọ nọ be hostel ji. Ọni a vbe nọ wọta o. Wu wẹ gbe mama AIG. Wu na wẹ ne ọ viọ ebe nuẹn, wu khian viọ gi mẹ vbe ẹvbo ebo. Ẹmwata nọ abi ohoghe nọ. Wẹ ne ọ gbe mama AIG, mama AIG ma viọ ebe nuẹn, wẹ ma gbe wu wẹ khian viọ ebe gi mẹ vbe ẹvbo ebo. Ọni na viọ ebe ni ya fẹfẹfẹ, ọ na viọ yu obọ. Ẹhẹn, wẹ worry. Ọmọ ya tẹ vbe ọkpa ma wẹ. Ọmọ wa calm down, tẹ vbe ọkpa ma wẹ. My sister, u ma rẹn mwẹ ẹgui. Ya baba wa. Chief Omede wa ya da mi o. Okhuo na ghẹ AIG na, wẹ ma kan ẹ through Dorothy ya as a godmother to Dorothy. Eyọ introduce ẹ ma mwẹ, a godmother ghẹ gha. Wẹ nọ gha sunu. Ẹmwẹ ne a tama wẹ na, iwẹ ẹmwẹ wẹ na tama wẹ. Iwẹ ke Dorothy, I na koko gha rẹ wẹ miẹn wẹ kọbi kọbọ ẹghẹ ni. Wẹ mwẹ na, wa take it fine. Wa take it fine. Well, listen, listen. Iran ya miẹn wẹ, iran, kọmi 1.7 wa rere ni, eh? AIG, mama AIG nọ guan ni wẹ, a khian ke six flat, ye 1.7 rre. Eh? Emi sẹ ne ọ gha rre ba de tu gie ọtẹn wẹ ne iran lele transaction ni, ẹmwẹ ne I tama wẹ na ko wa bẹghe. So, eh? So, the truth is, Ada vbe ru wala o. Ẹ ma ta nọ wa ru wala o. Mo fi ada vbe ọmọ o, ada vbe ọmọ. Dorothy tell me, so we he ghe vbene u do ya za ruẹ, ọ wẹ na vbe gualọ eke ne a na vbe ya khuẹn khuẹn wẹ kherhe kherhe. I na khuẹn khuẹn. That is why, Ọ wẹ uyinmwẹ rre ya so ẹgue yọ ni. Ọ wẹ ne do kene a na vbe a khuinkhuin wẹ. A khian khuinkhuin ọmwa, ẹ project nọ. Okay, wa sa vbe, baba, a sa vbe khama mwẹ nẹ wẹ, na ghẹ ho, na ghẹ ru ero ne egbe. Beautiful. Ivbi Ẹdo, wa tọ wa kpẹre. Wa rẹn wẹ mẹ ne mẹ wan. A point, ẹ mẹ take vbe emwi ne ọmwa ta vbe unu. You understand? Ọ wẹ, this is Eruwala speaking. Don Richie, Eruwala, Ọmẹdẹ, Eddie Murphy, and Ọmọvbiye. Five of them are on call together, deliberating on this issue. We get a point that Eruwala bring out for that point, for this audio, that when Don Richie now observe the attitude of this woman, Ọmọ Yemẹ, you understand? Don Richie now decide to be duping this woman. He now decide to be duping this woman, frustrating this woman, deceiving this woman, according to Eruwala, with that Benin language. Ẹmwẹ ne Eruwala ta vbe Ẹdo, I'm trying to bring it out in English for those people that are not understanding Benin clearly to understand what Eruwala, Domezedo, what he just said from this audio. You see the plan. Now he's speaking on behalf of his godson, Don Richie. That when Don Richie now studied this woman called Omoyeme, which is his girlfriend, ex-girlfriend now, what he have to do is to find a way of snitching into her, eating her money, deceiving her, duping her of her own cash. Now, he also go further to say that how will you deceive, how will you dupe a woman by a project? Project, which is house building, building of house, building of hotels, building of, like, hostels. Those are what you can use to dupe ladies. Obi understand me now? You think, una think say na mugus na una dey follow dey talk, abi? Una know say, una no know say that person dey wey go bring out the truth of this issue. You understand? Because why Eddie Murphy to boy, Eddie Murphy himself confused. He even leave them for call. Eddie Murphy confused for this issue. You understand? But the truth is this: with what Eruwala has said, he has opened to the whole world to know that Don Richie was duping this woman, frustrating this innocent woman, because this woman, she didn't go to school. She didn't know her left from her right. She think she has found love from Don Richie. No, not that she has found lust. She has found frustration. She has found humiliation. She has found insult upon injury. He doesn't know that the man that was in his life was a wolf in human heart, human form. He was a lion in human form, trying to eat up this woman. De te ọmọ ye emwi na, ọmọ ye ọmọ what he call so, de Nigeria. Don Richie a gbuẹ fua nẹ. Ọ assassinate wẹ nẹ because of that property. Una dey see wetin our men dey do to our women. Una dey see wetin our men dey do. Una dey listen to the audio. Play the audio. Come, oh God. Una go weak. Wa da mwẹ ọre. Abi, yẹn na i werriegbe werriegbe continue. Wẹ na ye ẹko ẹmwata ya lele egbe khian. Innocent woman. Iran khian wẹ anything ni make sure wẹ ne irẹn dia wẹ. Una see innocent woman. Abi? Ẹhẹn. Okay. Tell me how this kind woman go take love man again. Tell me how this woman go take open up for man again. Don Richie use sweet mouth deceive this woman. Make we dey use, make we dey tell ourselves truth. Make we no hide anything for each other. And this woman believe because she feel say she found love. Don Richie know what he was doing. Drilling this woman like say na clothes oil for all the money wey she get. Even to the extent, kill this woman documents. Make sure that this woman no go fit enter Nigeria. No be who go for Nigeria go know say dem get house for Nigeria. Na see the life. Na see wetin our central men dey do to our women. Ẹyẹn na do, ọna, is a right thing wẹ, yẹn na do a betray the men. Even iwe nọ vbe mu ọtẹn mwẹ la, wẹ nọ gu mwẹ wẹ visa ne ya mu ọtẹn mwẹ rre. Igho ni ọ na vbe ya, igho ni ọ na rhie. rriọ, visa ọ ma vbe ru. Emwi ne ọ gba vbe ni khin. Ebe ne a ta vbe mu igho nẹ, ne ọ rre Nigeria, the same man ne imẹ mu 32,000 euro na, ne imẹ mu igho na wẹ ne ọ ya ru business. The same year ne imẹ mu igho nẹ, ọ na rhie ne imẹ ne ọmwa ya fi 419. E case ni rre otọ, is a rightful thing ne ọmwa wo vbiẹ rẹ vberriọ ni. Abi, a wa ta ne wa tama imẹ na. Oh. Mummy, mẹ ne ọ ghi ta ẹmwata ne ọ rrọọ na, ẹ tu wẹ khin yi mẹ khian wa da na. Ah, baba, imẹ vbe zọlọ ẹmwẹ vbe ladian. Imẹ vbe rhie ẹmwẹ eso ladian, baba. Ẹmwata wẹ wa ta, ẹmwata wẹ ta, baba. Wẹ ẹmwata tama wẹ na. God bless you. Hello. Hello. Hello, Don Richie. So, oyin na. Epa dami ọnẹ, epa la ẹgui, epa la ẹgui o. La ẹgui, la ẹgui with all due respect. Ọmọ vbe ye. Ọmọ vbe ye. Ọta na nọ. Ẹhẹn, wẹ sẹ. U gha rre Germany, u tie mwẹ wẹ u mu emianmwẹ nuẹn, abi u ma tie mwẹ wẹ u mu emianmwẹ nuẹn? Ọni ẹmwata nọ. Hello? Na. Ọmọ, ọni ẹmwata nọ rre otọ. Because ekene uwẹ a na ta wẹ eri mu emianmwẹ, eri na mu emianmwẹ, eri na wia, ekene uwẹ a na do ta vbe rubbish ni na hin na. Ọni ọta nọ rre otọ, ẹi ọta ni ya gu ẹmwata na. Ọ gha khọ wẹ ya ta lẹ anything ne uwa wa ta lẹ, wẹ wa ta lẹ ne I khian vbe iyeke mwẹ ta vbe odaro mwẹ. Because u gha ta vbe odaro mwẹ, ne ọ ru ẹgbe ne tọ wuẹ. Ẹhẹn. Ọta nọ wẹ, u khuẹn niẹn. Ọ guan kan ẹsin, ọmọ ovbi ọmwa guan kan. Mẹ ma ka gua ta ẹsin, I na wẹ jọ, I na wẹ jọ ọ khama, I na wẹ jọ ọ khama mwẹ wẹ, ghe emwi ne avbe ikpia na ru. Ẹ i na call wẹ, I na nọ wẹ ọta wẹ, ẹmwata nọ, I na na nu wẹ, ghe emwi ne ọ khama mwẹ. U na wu mẹ nẹ, ọ ghe wẹ ba mẹ na, erriọ ya dere. See, let us be frank to ourselves o. And you understand? Forget maybe many of our women, social media don make una wise. This woman no be any mugu. If you will never jam armed robber, you no go know how the thing dey rob. If you never jam 419, you no go know how the thing dey play their games. Pray make you no jam armed robber, or pray make you no jam 419. Na then you go know say you wey feel say you smart, na then you go know say people dey wey smart pass you. You understand? This woman just jam, e enter one chance. When e jam Don Richie, na one chance na e enter. But she feel say she dey in love. No know say na one chance na e enter. E just like as I dey now, you dey with woman, you tell the woman say you wan help am plan. And this kind of people go dey give you evidence, go dey give you proof of goodness wey dem dey do for your life. This kind of people like Don Richie, if they wan enter you, na dem go first help you. Dem go first shock you with wetin you feel say you no, you feel say nobody go fit do for you. Dem go first do am for you. Dem go first shock you. Dem go win your heart. Dem go win your heart. Boom. You go come believe on them. Say, man, they too much. From there, they go dey suck your blood. They go dey drill you. You no go even know. You no go even reason am. You go see that person wey fit do this thing for me. Person wey fit do this thing for me. When you reason on me, they go dey drill you. They go now be this Don Richie. This Don Poor. No be Don Richie. No so go. No so go. Go work wala. Ibuwadi. Ide no wa de no de. Ọmọ vbe ye, ọmọ vbe ye, ọmọ vbe ye. Agiyan 419 people. 419 people. La wo wo, I khian vbe nọ wẹ ọta kpa. Iti ya ghi nọ ọta la, mẹ a drop mẹ vbe kene rrie. Ọmọ ẹdẹ vbe Eddie Murphy. Emọta na do wa ma ti zuzẹ yọ, dada vbe wa wan, mọ kpa, mọ kpa bọ ghi wa tua vbe emọta na sẹ. Wa zuzẹ ye emọta na na ẹwẹ vbọ, wa la ọ. Ah, na ma i yo. Danmwehọ, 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 danmwehọ. Emọta na, emọta na, emọta de rre emwa. Emọta rrọọ. Emọta de rre emwa. Ege na ta si wẹ erriọ mu igho na mẹ, erriọ mu igho na mẹ. Wẹ, wẹ gba do ya mu igho na mẹ a. Dẹkiri ma wẹ gbado. Dẹkiri ma wẹ gbado. Dẹkiri ma wẹ gbado. Wẹ ta nia. Wala, please, wẹ ka tẹmwẹ na sẹ na wẹ, ọmwa ne ọ khian bu ẹre ra, Ẹdi, ọ khian bu ẹre ra, because emọta na mẹ bẹghe vbe ya nẹ, but ọkhan na ọmọ vbe ye egbe balọ ẹ. Edi khuo ya ye, edi khuo ya ye. Baba, ọmwa na wẹ emwi, ọmwa na wẹ emwi, khian ti, ọmwa na wẹ emwi, vbe emwi ya fẹfẹ ne ọ talọ, Oghe ya nọ talọ. Ihe wẹ ti wa tota ni wa ghẹ. Exactly. Because mẹ a wẹ emwi, because di mọ vi yẹn emwi, di mọ vi yẹn emwi, mẹ ma sọ ghẹghẹ a come down ni mẹ vbe rhian na. Ta hẹn a kha wo, okhuo dọ hin, okhuo nu dọ hin, okhuo nọ sẹ okpia gọtọ hin. But the yellow. Ni wẹ ru gba hia ta mi mẹ. No, the yellow. Oh. No, no, see wetin this woman talk so na big point, big fact. Na this woman talk so. Egbe vbe balọ mwẹ gbe, wa ti vbe gu mwẹ gbe, papa. Ọmọ, ọmọ nọ ta kpa nene wẹ ẹse, ẹ. Wẹ na gha ovbi mẹ. Erha mwẹ. Ẹmwata ni tama wẹ na ya wan vbe odaro na gberra nẹ, wẹ na gha ovbi yi mẹ, wẹ na ta nẹ ẹzọ na ma vbe. I bọ vbe wẹ ne u khian, wẹ nọ sẹ ẹ. Uwẹ ke a wo okpia ne ọ do mu igho ye uwẹ unu vbe ẹgbẹ, ba kha rre ẹgbẹ. Wẹ na do miẹn, wẹ na do tọ, wẹ na do suẹn abo wa. Mẹ ne ovbi wẹ ma rẹn, wẹ ma wa te ma ta ni rre, I bọ vbe wẹ ne u khian. Wa hẹ emwi ne erha uwa la ta. Ọsẹ na ka nọ ta ni si, but fine. Ọ da rẹn erha uwa la ta, erha uwa la gu mwẹ tama ọkpa nọ, especially ne u make ni, you are very, very wrong.